Национ телеуынынады эфиры хабӕрттӕ нӕ республикӕйы абон цы рцыд, уый тыххӕй уын радзурдзынӕн ӕз Биджелты Бертӕ. Фӕрнӕйдзаг ут! Ӕрыдоны фӕлладуадзӕн бынӕттӕ фӕфылдӕр ӕмӕ фӕрӕсугъддӕр сты. Саив дзы кодтой сӕйраг фӕз, сывӕллӕттӕн та дзы сарӕзтой хъазӕн бынат. Фӕлӕ дзы нӕ дон ауагътой, нӕ дзы свет бауагътой хӕдзары хуылфмӕ. Мӕ канализаци дзы нӕ уыди, уыдонӕн иууылдӕр мӕхӕдӕг куыстон. Поселок Молодежныйы цӕрджытӕм ис бирӕ фарстатӕ. Районмӕ хауынц ӕви горӕты вджид сты, уый нал ӕмбарынц. Скъола уыдзӕн, куыд ӕмбӕлы, афтӕ цӕудзысты. Къуыри иу хатт ӕмбӕлдзыстӕм, дыгай сахатты. Нӕ адӕмы царды фӕтк ӕмӕ культурӕйыл ахуыр кӕндзысты фӕсивӕды. Дзӕуджыхъӕуы фӕзынд ирон ӕгъдауы скъола. Дзӕуджыхъӕуккаг футболон клуб «Спартак»-ы сӕйраг тренер Гӕззаты Юрий йӕ куыст ныууагъта. Уый тыххӕй нын фехъусын кодта физкультурӕ ӕмӕ спорты министрады пресс-службӕ. Тренер йӕхӕдӕг куыд загъта, афтӕмӕй йӕ бынат уадзы хи аххосӕгты тыххӕй. Дарддӕр кӕм кусдзӕн, уый нӕ фӕбӕлвырд кодта. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Гӕззаты Юрий Дзӕуджыхъӕуккаг «Спартак»-ы сӕргъы ӕрлӕууыд 2008 азы январы. Ныртӕккӕ ирон футболон клуб ахсы нӕ бӕстӕйы хуссары дыккаг дивизионы дыууадӕсӕм бынат. Республикӕйы дыууӕ цӕрӕджы цы хъаст бахастой Цӕгат Ирыстоны Конституцион тӕрхондонмӕ, уый фӕдыл уынаффӕ рахастой. Парламентмӕ ӕвзарыны уагӕвӕрдмӕ ивддзинӕдтӕ нӕ бахӕсдзысты. Ныхас цӕуы 2017 азы республикӕйы иумандатон зылдтӕ кӕй нал ис, ууыл. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, республикӕйы парламентмӕ ныртӕккӕ депутаттӕ ӕвзарынц партийы хыгъдтӕм гӕсгӕ. Хъаст чи бахаста, уыдон уыцы уынаффӕимӕ разы не сты. Сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ уыцы уавӕр адӕмы конституцион барты рохтыл хӕцы. Ома, партийы онг кӕй нӕ фӕнды уӕвын, уымӕн парламентмӕ бахауыны фадат фӕкъуындӕг вӕййы. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, республикӕйы Конституцион тӕрхондон уынаффӕ рахаста цыппар мӕйы размӕ. Уыцы уынаффӕ ныхмӕ нӕу нӕдӕр республикӕйы Конституциимӕ, нӕдӕр федералон закъонӕвӕрдмӕ. Хи ӕфтиӕгтӕ фӕфылдӕр кӕнын у алы къӕпхӕнты бюджетты сӕйрагдӕр хӕс. Уый тыххӕй фехъусын кодта Цӕгат Ирыстоны Хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз радон ӕмбырды. Архайдтой дзы министртӕ, комитетты сӕрдартӕ ӕмӕ районты администрациты сӕргълӕуджытӕ. Хицауады сӕрдар куыд бафиппайдта, афтӕмӕй бюджетмӕ фылдӕр ӕфтиӕгтӕ ӕмбырд кӕныны фӕрцы муниципалитеттӕн фылдӕр бартӕ уыдзӕн федералон программӕты архайынӕн. Уымӕн та ахъаз уыдзӕн хъалонты ифтонгдзинадмӕ уӕлдай цӕстдард, зӕгъӕм, хаццоны ист зӕххытӕн амалхъом адӕм куыд фидынц, уымӕ. Администрациты сӕргълӕуджыты ӕмбырды ӕрныхас кодтой кӕлӕддзаг хӕдзӕрттӕй ногтӕм раивыны ӕмӕ горӕтты ӕнцонвадат цардыуаджы программӕты куысты тыххӕй. Куыд рабӕрӕг ис, афтӕмӕй ӕппӕт хӕстӕ дӕр фӕуыдзысты ӕмбӕлгӕ ӕмгъуыдмӕ. Тускъаты Таймураз ма бадомдта бынӕттон хицаудзинады минӕвӕрттӕй фӕззыгон-зымӕгон хъармгӕнӕн системӕты куыстмӕ ноджы фылдӕр ӕргом здахын. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, хъарм ӕнӕрынцойӕ хъуамӕ хӕццӕ кӕна сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕттӕ, скъолатӕ, поликлиникӕтӕ, рынчындӕттӕ, спортивон, культурон ӕмӕ социалон ӕххуысы кусӕндӕттӕм. Ӕрыдоны сӕйраг фӕз йӕ хуыз скалдта. Парти Иугонд Уӕрӕсейы проект «Городская среда»-йы фӕлгӕты сӕйраг фӕз рацарӕзтой. 4000 квадратон метры фӕзыл сӕвӕрдтой ног къӕйдуртӕ, бырутӕ, бырондӕттӕ, бандӕттӕ ӕмӕ нырыккон рухсдӕттӕнтӕ. Ацы бынат цӕрджытӕ равзӕрстой сӕхӕдӕг. Федералон ӕмӕ регионалон бюджеттӕй радих кодтой аст ӕмӕ ӕрдӕг милуан сомы. Кадджын уавӕры Ӕрыдоны сӕйраг фӕз абон байгом кодта нӕ республикӕйы хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз. Все показатели, которые характеризуют это развитие, имеют устойчивую положительную динамику. Мы строим объекты образования, здравоохранения, водохозяйственного комплекса, дорожного строительства. Ардонский район имеет замечательные традиции в культуре, в спорте. Я уверен, что вот эти славные традиции, которые заложены вашими старшими, будут продолжены. А вам мира, успехов и благополучия. С праздником, друзья! Уымӕй уӕлдай ма Ӕрыдоны абон байгом кодтой сывӕллӕттӕн хъазӕн фӕз. Сарӕзтой йӕ сертификаты фӕрцы. Балӕвар сын ӕй кодта нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Фӕз дзуапп дӕтты ӕдасдзинады домӕнтӕн. Бынӕттон цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы хъуыддагмӕ рагӕй бӕллыдысты. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады пресс-службӕйы хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ Цӕгат Ирыстоны 1500 метрӕй бӕрзонддӕр хӕхты тӕссаг у зӕйтӕ рацӕуынӕй. Ахӕм боныхъӕд ахӕсдзӕн райсоммӕ. Уымӕ гӕсгӕ ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады управленийы специалисттӕ сидынц республикӕйы цӕрджытӕм ӕмӕ уазджытӕм, хъуамӕ ӕххӕст кӕной ӕдасдзинады домӕнтӕ, ӕнӕхъуаджы къӕдзӕхты рдӕм ма цӕуой. Хӕхты чи ис, уыдон хъуамӕ сӕ цӕст дарой боныхъӕды ивддзинӕдтӕм. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ боныхъӕды аххосӕй раздӕр ӕхгӕд ӕрцыд Транскамы фӕндаг дӕр. Байгом ӕй кодтой сабаты изӕрӕй, фӕндаг митӕй куы ссыгъдӕг кодтой, уӕд. Джызӕлмӕ ввахс коттеджты поселок аразын райдыдтой федералон программӕмӕ гӕсгӕ. Поселок уыдис дирекция жилищных строительных программ, зӕгъгӕ, уый бӕрны. Проект куыста цыппар азы 2001 ӕй 2007 онг. Планмӕ гӕсгӕ дзы фатертӕ хъуамӕ райстаиккой 168 фӕкӕсынхъуаг ӕрыгон бинонтӕ, фӕлӕ уый се ппӕтӕн сӕ къухы нӕ бафтыд. Сертификаттӕ цы хуызы лӕвӕрдтой, уый адӕм абон дӕр не мбарынц. Цымӕ йӕ не сфӕлдыстадон къорды уӕнгтӕ та бамбӕрстой ӕви нӕ? Джызӕлмӕ ввахс фӕсивӕдон поселочы ис 107 хӕдзары. Сӕрмагонд гӕххӕттытӕм гӕсгӕ Джызӕлы скондмӕ хауынц, фӕлӕ ӕцӕгӕй уавӕр бынтон афтӕ нӕу. Беккуызарты Тамерлан ам хӕдзар балхӕдта. Ныр дзы ӕрцӕра, зӕгъгӕ, афтӕ йӕ къуылымпытӕ дӕр бабирӕ сты. Куы ацыдтӕн фӕрсынмӕ, свет нын скӕнут, зӕгъгӕ, нам сымах никӕмӕ хаут. Мӕ уыдӕ куыд кӕнӕм? Рухс мӕм нӕ ремонт кӕнын хъӕуы. Фӕлӕ дзы нӕ дон ауагътой, нӕ дзы свет бауагътой хӕдзары хуылфмӕ. Мӕ канализаци дзы нӕ уыди. Уыдонӕн иууылдӕр мӕхӕдӕг фыстон, мӕхӕдӕг сӕ кодтон. Иууылдӕр афтӕ кодтой. Се ппӕт дӕр сӕ сӕхӕдӕг сарӕзтой. Поселоккӕн зӕхх радих кодтой дыууын дыууӕ гектары. Хӕдзӕрттӕ арӕзт сты хъӕндзинӕдтимӕ. Ӕмӕ ма ууыл бӕллӕхтӕ куы фӕуиккой. Зӕрдӕхсаинаг у сӕ гӕххӕттыты рӕстдзинад дӕр. Ацы арӕзтадон программӕйӕн 2016 азӕй фӕстӕмӕ разамынд дӕтты Бесолты Зоя. Архайы хъуыддаг фӕхуыздӕр кӕныныл, йӕ размӕ ис бирӕ райхалинаг хъуыддӕгтӕ. 168 107 бинонтӕ хӕдзӕрттӕ раджы райстой. Коттедж балхӕныны бадзырдтӕ бафыстой Банк развития региона, зӕгъгӕ, уый ӕххуысӕй. Бесолты Зояйы ныхӕстӕм гӕсгӕ поселочы раздӕры разамындмӕ ис бирӕ фарстатӕ. Поселок лӕвӕрд никӕмӕн ӕрцыд, нӕдӕр Джызӕлӕн, нӕдӕр горӕтӕн. Афтӕмӕй адӕмӕн радтой бадзырдтӕ, цӕрӕнуӕтты арӕзтады хъуыддаджы кӕй архайынц, уый тыххӕй. Уыдон дӕр скодтой кадастрон паспорттӕ ӕмӕ уый руаджы сӕ исбонӕн хицӕуттӕ систы. Фӕлӕ арв ӕмӕ зӕххы хсӕн кӕй баззадысты, уый тыххӕй се нӕмӕт цард фӕкъахыр. Ныр фарстамӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы йӕ хъус ӕрдарын бахъуыд, кусынц ыл. Республикӕйы разамынд поселочы цур радих кодта уӕлӕмхасӕн 49 зӕххы хайы. Паддзахадон исбонады ӕмӕ зӕххы ахастдзинӕдты фӕдыл министр Тедеты Руслан куыд ӕмбарын кӕны, афтӕмӕй поселок регистрацигонд ӕрцӕудзӕн афӕдзы кӕронмӕ, фӕлӕ ма дзы уымӕй уӕлдай ис ӕркӕсинаг хъуыддӕгтӕ. Очистные сооружения, которые Сыгъдӕггӕнӕнтӕн нӕй хъӕугӕ документаци, уӕвгӕ йыл ныртӕккӕ кусгӕ дӕр нӕ кӕнынц. Республикӕйы сӕргълӕууӕг бахӕс кодта бӕрнон адӕмӕн уавӕрмӕ ӕркӕсын. Сыгъдӕггӕнӕнтӕ куы сцалцӕг кӕной, уӕд уыдзысты горӕтгӕрон районы бӕрны. Уым поселок сӕхи бӕрнмӕ райсдзысты, официалон ӕгъдауӕй объекты нӕ хицау у, зӕгъгӕ, куы сбӕрӕг уа, уӕд. Поселочы цӕрджытӕ бафӕлладысты сӕ гӕххӕттытимӕ республикӕйы къуымты рахау-бахауӕй. Сӕ зӕрдӕтӕ дарынц, ног азы сӕ хъысмӕт кӕй фӕрогдӕр уыдзӕн, ууыл. Брытъиаты Феликс, Плиты Хетӕг, Гаппуаты Хетӕг, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты лифтытӕ ивд ӕрцӕудзысты. Бындурон цалцӕггӕнӕн фонды кусджытӕ лифты ӕдасдзинадмӕ сӕ цӕст дардзысты бӕрнондӕрӕй. Ӕдӕппӕтӕй республикӕйы сцалцӕг кӕнын хъӕуы 166 лифты. Ныртӕккӕ уал ахӕм куыстытӕ бындуронӕй бакӕнын бантыст 36 бирӕуӕладзыгон хӕдзары. Ацы азы кӕронмӕ ма бӕрнон кусджыты хъуыдыйы ис дыууын фондз хӕдзары ӕвдай лифты сцалцӕг кӕнын. Цы 96 лифты ма дзы баззайа 38 бирӕуӕладзыгон хӕдзары, уыдоны цалцӕгмӕ та бындуронӕй бавналдзысты фидӕны. Ӕстдӕсӕм азы мидӕг министерство региональный операторимӕ бацалцӕг кӕнинаг сты 100 хӕдзармӕ ввахс, 95 хӕдзары. Уыдонӕй бирӕтӕ цӕуынц ивд лифтытӕ, иннӕтӕн цалцӕггонд цӕуынц кӕмӕн сӕ хӕдзӕртты сӕртӕ, кӕмӕндӕр йӕ фасадтӕм зилынц. Ӕмӕ зӕгъын хъӕуы, иннӕ аз нӕ куыст кӕй фӕхуыздӕр кӕндзыстӕм, мӕ фылдӕр хӕдзӕрттӕ кӕй бацалцӕг кӕндзыстӕм, уый. Цӕгат Ирыстоны Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ бабӕрӕг кодтой рӕвдауӕндӕттӕ. Канд Дзӕуджыхъӕуы нӕ, фӕлӕ ма республикӕйы районты дӕр. Адӕмон фронты экспертты ныхӕстӕм гӕсгӕ аиуварскӕнинаг фарстатӕ ис. Цавӕртӕ, уый базыдта нӕ уацхӕссӕг. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ сӕ радон балц райдыдтой станицӕ Николаевскӕйы сывӕллӕтты рӕвдауӕндонӕй. Арӕзт ӕрцыд фӕндзай азы размӕ. Сывӕллӕтты хъазӕн фӕзыл уайтагъд цӕст ӕрхӕцы. Ӕрвылаз ӕм хорз базилынц, сцалцӕг ӕй кӕнынц, фӕлӕ йӕ гӕрзтӕ сты уӕддӕр хуыздӕрхъуаг. Администрацийы уӕнгтӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕ сывӕллӕтты ӕнӕхъазӕн мадзӕлттӕй ныууадзын нӕ фӕнды. Уымӕ гӕсгӕ сӕхи хъаруйӕ сывӕллӕттӕн хъӕугӕ уавӕртӕ аразынц. Мах стӕм станицӕ Николаевскӕйы рӕвдауӕндоны мӕнӕ кӕрты ма кӕсӕм сӕ уавӕртӕм. Нӕ республикӕйы бирӕ детский садтӕ баивтой сӕ спортплощадкӕтӕ, спортинвентартӕ ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ма нӕ районы ахуырады хицауадмӕ дӕр ӕвӕццӕгӕн ма ёмӕ кӕсӕм, цӕмӕй тагъд рӕстӕджы ацы садикы дӕр куыд баивой спортплощадкӕтӕ, афтӕ. Куыд сӕ домынц абоны требованиятӕ, афтӕ уымӕ гӕсгӕ ма. Сӕ кӕрт райдзаст кӕрт у, фӕлӕ ма гыццыл разилӕн ӕм хъӕуы, цӕмӕй нӕ сывӕллӕттӕ рӕзой тыхджынӕй, фидарӕй, ӕнӕнизӕй. Соцы спортплощадкӕтӕ уымӕн сты, хъуамӕ хуысӕн цӕуой. Сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны сыгъдӕгдзинадмӕ кӕсынц сӕ мадӕлтӕ. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ фӕкӕнынц сӕхи хъаруйӕ. Фӕлӕ дзы вӕййы ахӕмтӕ, ӕмӕ ӕнӕ администрацийы уӕнгтӕ ӕххуысӕй кӕй нӕ бакӕндзысты. Зӕгъӕм, арӕзтадон ифтонггӕрзтӕ саразын. 1965 азӕй сӕ ничи раивта. Мӕ хистӕр чызгыл цӕуын у 10 азы, кӕстӕрыл та цыппар. Уӕдӕй нырмӕ сывӕллӕтты рӕвдауӕндонмӕ зилӕм нӕхӕдӕг. Хъазӕнтӕ ӕмӕ рудзынгӕмбӕрзӕнтӕ нӕхӕдӕг ӕлхӕнӕм. Ног азмӕ та нын зазбӕлас балӕвар кодтой амалджынтӕ. Ахӕм зын уавӕрты ма ис Къора Урсдоны сывӕллӕтты рӕвдауӕндон «Березка». Сывӕллӕттӕ кӕм хъазой, уыцы фӕзӕй цух сты. Сӕ доны хӕтӕлтӕ дӕр ӕрдӕгкӕндтытӕ. Цӕмӕн афтӕ у, уый бынӕттон администрацийы бон фӕбӕлвырд кӕнынӕн сӕ бон не сси. Фӕлӕ бархионтӕ сӕхи хъӕппӕрисӕй бӕстыхаймӕ базылдысты, цӕмӕй рӕвдауӕндон бынтон заууатмӕ ма рцӕуа. Зӕгъын у, сӕ уавӕр хуыздӕрхъуаг у, уый тыххӕн ӕмӕ зӕронд ремонттӕ конд сты мӕ мӕнӕ ныййарджытӕ сӕхӕдӕг дӕр сӕ цӕст фӕдарынц, цӕмӕй сӕ сывӕллӕттӕн дзы хуыздӕр условитӕ уа, уый тыххӕй. Ӕмӕ мӕнӕ ацы мониторингы фӕстӕ скӕндзыстӕм фыстӕгтӕ ӕмӕ сӕ арвитдзыстӕм районы администрацимӕ, цӕмӕй сӕ цӕст фӕдарой сӕ рӕвдауӕндӕттӕм ӕмӕ сӕ хуыздӕр саразой, уый тыххӕй. Ахӕм басгӕрстыты Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ арӕх саразынц. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ дарддӕр архайдзысты, цӕмӕй сывӕллӕттӕн хъӕугӕ уавӕртӕ саразой. Фидӕнмӕ сӕм бирӕ пълӕнттӕ ис. Зӕрдӕ дарынц, ӕххӕстгонд кӕй ӕрцӕудзысты, ууыл. Хъуысаты Мӕдинӕ, Галина Григорян, Тебиаты Аслан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны алы районтӕй фӕкӕсынцух бинонтӕн баххуыс кодтой хӕдзары дзаумӕттӕ, хойрӕгтӕ, уӕлӕдарӕс ӕмӕ дзабыртӕй. Уыцы хъӕппӕрис сӕхимӕ райстой фӕллой ӕмӕ социалон райрӕзты министрад, стӕй бирӕсывӕллонджын бинонты ӕхсӕнадон организацийы республикон хайад. Бӕрнон кусджытӕ сӕхӕдӕг абалц кодтой цалдӕр ахӕм бинонтӕм, радтой сын сӕ лӕвӕрттӕ. Уымӕй уӕлдай ма базонгӕ сты, цавӕр фарстатӕ сӕ тыхсын кӕнынц, уыимӕ дӕр. Зӕгъӕм, иннӕ азы рауагъдонты ныййарджытӕн баххуыс кӕндзысты, цӕмӕй сӕ сывӕллӕттӕн уӕлдӕр ахуырмӕ бацӕуынӕн сӕрмагонд гӕххӕттытӕ райсын сӕ бон бауа. Цӕгат Ирыстоны фӕллой ӕмӕ социалон райрӕзты министр Хуыбаты Барис зӕрдӕ бавӕрдта, ӕппӕт хъӕугӕ гӕххӕттытӕ сӕмбырд кӕнынӕй сӕм кӕй фӕкӕсдзӕн. Акцийы фӕлгӕты ӕххуыс райстой Дыгуры, Ӕрӕфы ӕмӕ Горӕтгӕрон районы бинонтӕ. Хъомыл кӕнынц авдӕй 14 сывӕллоны онг. Акци «Твори добро», зӕгъгӕ, сарӕзтой ӕстӕм хатт. Уыцы рӕстӕгмӕ баххуыс кодтой 1000 бинонтӕй фылдӕрӕн. Дзӕуджыхъӕуы байгом ирон ӕгъдауы скъола. Уым ӕрыгӕтты ахуыр кӕндзысты сӕ фыдӕлты бындурон зондахастыл. Ахуыры рӕстӕг фӕсивӕд райсдзысты кусарт кӕныны, бӕгӕны фыцыны, лӕггад кӕнын ӕмӕ ӕндӕр ӕмгуыстыты уроктӕ дӕр. Фӕсивӕды ма базонгӕ кӕндзысты хъазты, кафты ӕмӕ зарыны дӕсныйадыл. Скъолайы ахуыргӕнджытӕ уыдзысты зындгонд историктӕ, бӕстӕзонджытӕ, философтӕ, культурӕ ӕмӕ аивады кусджытӕ. Ӕхсӕнадон ахуыргӕнӕндон кусдзӕн къуыри иу хатт Фрунзейы номыл уынджы дыууын цыппӕрӕм хӕдзары. Сӕрмагондӕй дзы скъолайӕн радих кодтой, 100 адӕймаджы кӕм цӕуы, ахӕм зал. Хорз зонындзинӕдтӕ ма йӕ фыдӕлты фарнӕй фаг фӕхӕстӕуа. Ӕмӕ уыдонӕн баххуыс кӕнынмӕ йӕ ацы скъола арӕзт у, цӕмӕй сын раттӕм мӕнӕ нӕ зонындзинӕдтӕ хистӕрты фӕрцы. Кӕстӕрты кой кӕнӕм, мах уый тыххӕй мӕ уый нӕ фыццаг, нӕ сӕйраг сагъӕс у. Фӕлӕ уый ууыл дзурӕг нӕу, ӕмӕ, зӕгъӕм, рӕстӕмбис карӕн ӕрбацӕуӕн нӕ, йе та хистӕртӕн ӕрбацӕуӕн. Алкӕмӕн дӕр фӕндаг гом у. Цӕгат Ирыстоны истори ӕмӕ археологийы институты специалисттӕ кусынц Кировы районы ивгъуыд ӕнусты сахар Тӕтӕртуппы. Ӕххуысмӕ сӕм ссыдысты Уӕрӕсейы наукӕты академийы ахуыргӕндтӕ. Фӕстаг хатт археологтӕ се рмдзӕф ам ныууагътой ивгъуыд ӕнусы фӕндзайӕм азты. Уый фӕстӕ агурӕн куыстытӕ баурӕдтой, ӕхца сын кӕй нӕ фаг кодта, уымӕ гӕсгӕ. Ныртӕккӕ сӕ уавӕртӕ фӕхуыздӕр сты, амалхъом адӕм сын баххуыс кодтой. Куыст куыд цӕуы ӕмӕ цы ссардтой археологтӕ, уый тыххӕй уын радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг. Ивгъуыд ӕнусты ам уыд алайнаг стыр горӕт Тӕтӕртупп кӕнӕ та Уӕллаг Джулат, зӕгъгӕ. Сахар ам хуымӕтӕджы не рбынат кодта. Историкты хъуыдымӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ Елхоты дуӕрттӕ кӕй хонынц, Уыцы бынат нӕ рагфыдӕлты заман уыд тынг ахсджиаг ран хи хъахъхъӕнынӕн. Уымӕн ӕмӕ Цӕгат Кавказ бастой Европӕ, Хуссар Кавказ ӕмӕ Хӕстӕг Скӕсӕнимӕ. Специалисттӕ кӕд нырма фыццаг бон кусынц, уӕддӕр бирӕ рагон ӕрмӕджытӕ ссардтой. Горӕты истори дыууӕ дихы кӕны – алайнаг ӕмӕ тӕтӕр-манголы ӕрбабырсты дугыл. Ахуыргӕндтӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй алайнаг рӕстӕджы сахары фӕзуат уыд 400 гектары. Нымад уыд егъау горӕтыл канд Аланийы нӕ, фӕлӕ ӕгас Цӕгат Кавказы дӕр. Фӕндзайӕм азты археологтӕ ам ссардтой цыппар аргъуаны ӕмӕ дыууӕ мӕзджыты. Иуӕй ауылты фӕндаг цыдис, уыцы фӕндагӕй пайда кодтой ирон адӕм, мӕнӕ уырыс куы ӕрбацыдысты Кавказмӕ, уӕд семӕ базарад кодтой. Археологты ныхӕстӕм гӕсгӕ, ам цардис 10 000 адӕймагӕй фылдӕр. Уымӕй уӕлдай историктӕ фӕнысан кодтой, адӕмӕн зӕххытӕ кӕй нӕ фаг кодта. Хъуыдысты сӕ сӕ бинонтӕ дарынӕн. Уымӕ гӕсгӕ сӕ-иу бахъуыд ӕндӕр истытӕй сӕхи дарын. Уый ӕмӕ рагон царды иннӕ ӕвдисӕнтӕ, куыд фӕзӕгъынц, хурмӕ рахӕссын ныр у археологты сӕйраг нысан. Это очень важные памятники. Ацы цыртдзӕвӕнтӕ тынг вазыгджын сты. Горӕт Уӕллаг Джулаты уӕлмӕрдтӕ сты раст историон некрополтӕ. Мах фӕнды бамбарын, ацы цыртдзӕвӕнтӕ кӕрӕдзимӕ куыд баст сты, уый. Абоны бонмӕ археологон агурӕн куыстытӕ бакӕнын къухы не фтыд. Ӕхца сын бирӕ хъӕуы. Йӕ заправдалон кӕнынмӕ паддзахад нӕ тагъд кодта. Куыстытӕ райдайын бантыст амалхъом адӕмы руаджы. Ацы куыст у стыр куысты райдайӕн. Нӕ зӕрды ис уалдзӕджы сӕрдмӕ хӕстӕгдӕр стыр экспедици сымбырд кӕнын ӕмӕ уыдзысты дзы археологтӕ канд Ирыстонӕй, Уӕрӕсейӕ нӕ, фӕлӕ ма чи зоны фӕсарӕнтӕй дӕр уыдзысты. Уымӕн ма у диссаджы памятник. Сӕ бынӕттӕ сты, аланты цӕрӕн бынӕттӕ сты, тынг стыр территори ахсынц ӕмӕ нӕ зӕрды ис хорз бакусын ам. Археологтӕ кусдзысты къуыри. Уыцы ӕмгъуыдмӕ нысан кӕнынц бирӕ дзаумӕттӕ ссарын, фӕлӕ уый фаг нӕу. Раст ӕй цыма зӕрдӕйӕ ӕнкъарынц, историон ӕрмӕджытӕ дзы бирӕ кӕй ис, афтӕ сӕм кӕсы. Фӕлӕ ацы тъӕпӕнтӕ ӕнӕхъӕнӕй сбӕрӕг кӕнынӕн фылдӕр фӕрӕзтӕ хъӕуы. Ахуыргӕндтӕ сӕ зӕрдӕ дарынц, ӕппӕт куыстытӕ бакӕнынӕн сын фадат кӕй фӕуыдзӕн, ууыл. Ӕмӕ уӕд ацы зӕххытӕ лыстӕг сасирӕй балуариккой. Уазиты Зӕлинӕ, Тина Тимузашвили, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Беслӕны уыд уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй республикон турнир. Ерыстӕ сарӕзтой Уӕрӕсейы сгуыхт тренертӕ Зӕгъойты Рамазан ӕмӕ Наниты Оледжы номыл. Сӕ арӕхстдзинад равдыстой 200 ӕрыгон лӕппуйы фондз алыхуызон уӕзы. Турнир фӕцӕуы ӕрвылаз 1994 азӕй фӕстӕмӕ. Мадзал арӕзт уыд Цӕгат Ирыстоны спорт ӕмӕ физкультурӕйы министрад, стӕй Рахизфарсы районы администрацийы хъӕппӕрисӕй. Уӕлахиздзауты схорзӕхджын кодтой майдантӕ ӕмӕ ӕхцайы премитӕй. Нӕ равдыст кӕронмӕ рхӕццӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.